Tanyoe malam nyoe tapeugah droe Islam, tanyoe tapeugah droe ureuëng beriman, bak babah nyoe lagée nyan, tapi bak buet geutanyoe kon. Le kon. Cuman inyoe geutanyoe rahmat Allah. Macam salah geutanyoe deungon Allah, ubé-bé raya desya tapeubuet keupada Allah, Allah Taala hana geupeucat lom geutanyoe daripada umat Nabi Muhammad. Nyoe rahmat. Tapi bék tapeubiyeu buet nyoe. Zalimun la yantahi berbahaya. Meunyoe istilah ulama tasawuf, ada kejahatan yang ujung-ujungnya murtad. Kejahatan model peue? Zulmun la yantahi. Kezaliman yang tidak ada penghujungnya. Han tatem seutôp lé geutanyoe buet brok. Nyoe meunyoe teukeudi tabiarkan dalam brok, treb-treb teungku ka teuiman teuh. Lagée ureuëng ka mangat cok péng riba na. Tabeudôh tanyoe tajak tham, bék neucok péng riba. Nyan roh geukheun. Peue urusan droe lôn cok péng riba? Hai desya nyoe, peue na desya droe, meudesya droe ku. Hai bék meunan kamoe nuraka, adak duek lam nuraka, pih droe ku duek, neutamong droe lam syeuruga. Nyan lagée nyan keumarin murtad geuh. Kana bak geutanyoe ureuëng keunan? Ka. Hana, kadang na, hana tadeungoe. Bék maya-maya. Lagée ureuëng geumeusumpah. Ikée meunyo na kucok ata kah kon lé ureuëng Islam. Nyan na ureuëng kheun lagée nyan. Kadang inoe gampông tanyoe pih na ureuëng kheun. Bak dawa-dawa hana meupuwoe i gampông, bak dawa-dawa bak keudè kupi, lé ureuëng nyang keunong tudôh hana lé geuteupeue peugah lôn kheun. Lôn meunyo na roh kucok lagée ata kapeugah i kah, meunyo lôn na kucok ata kah, meunyo beutôi lôn lagée kah tudôh, kupeugah bak kah beuh, lôn ata kah hana kucok. Teutapi meunyo teukeudi biet kapeugah lôn na kucok, beukateupeue i kah, meunyo biet na kucok ata kah, lôn kon ureuëng Islam. Nyang murtad. Na kheun tipu lagée. Kadang na jiingat-ingat lé. Padum péng geutanyoe sehingga tapeutaruhkan Islam agama Allah. Meumeusumpah teungku hanjeuet. Peue lom lé geutanyoe tapeugah lôn kon ureuëng Islam. Beungéh keu Nabi Muhammad. Beungéh keu Allah Taala. Hanjeuet taklek-taklek droe teubiet dalam Islam. Hana tacok teubiet, peue lom na tacok. Ladôm ureuëng ka mangat. Ngat jipeucaya lé ureuëng geupeugah lôn nyang na kucok ata kah kon ureuëng Islam. Nyan bahaya. Bahaya iman. Maka alhamdulillah, lé geutanyoe nyang jeuet keu umat Nabi Muhammad, beuseuring-seuring teungku tameuseulaweuet. Ngat göt akai teuh, ngat göt akhlak teuh. Perbanyaklah salawat kepada Rasulullah. Bukti tanyoe cinta keu Nabi, beuleu seulaweuet teungku sajan teuh. Dalai lam gampông udeb. Aneuk-aneuk muda beuna meudalai. Gampông tanyoe sikagoe that geujok lé Allah. Tanda gampông göt na meuseujid. Keu ureuëng seumayang hom ilée. Pokok jih tanda göt kana na meuseujid, na rumoh Allah. Rumoh Allah Taala hana salah hai. Dan Allah Taala hana salah geupiléh rumoh droe geuh. Artinya tempat untuk memuja dan memuji Allah. Dan meutamah lom lagak gampông nyoe na dayah. Nyang balée-balée nyang na dikeue nyan dayah lah. Berarti nyoe ka sép syarat, tinggai tanyoe bak droe sagai, tapi peujak kuhan. Masjid ka lheueh tapeugöt, han peunoh seumeujid, nyan han peunoh ureuëng teukeulée. Peugöt masjid mangat bak peunoh seumeujid nyoe nyang hék. Maka dayah nyang kana nyoe manfaatkan. Lé gurée juga ka lheueh peugah, kana bilék-bilék teupaji hipai likot. Man hana aneuk miet, eh. Aku peugah ilôn nyan teukeudi hana soe, leubeh ramé nyan uleh. Teungoh teuka ayo ramé nyan, tapulot, pulot, tapulot, tapulot, tapulot. Bék meunan, Teungku. Cukup göt gampông tanyoe geubri lé Allah. Kiban rahmat Allah Taala di geutanyoe. Nyoe lheueh acara malam nyoe, aneuk-aneuk remaja, aneuk droe nyang ukuran SMA, nyoe bék éh rumoh ya agam-agam, éh inoe dayah. Jeuet meunan nyoe. Ka banyak peugah jeuet tau. Nyoe na cuma ngon nyoe. Nyoe tu kutanyong lom bak ureueng nyoe. Na item jak awak nyoe buhan. Nyan hana bèk na ngieng lé lôn rugoe jak. Ai lalau jeuet lôn jak keunoe teungoh-teungoh sakét lôn beudôh lôn jak bak droe nyan bèk u tasaran hande. Nyoe na aneuk muda nyang memang droe keu aneuk gohlom that meumasalah deungon keuhidupan, nyang tanggong jaweueb tanyoe mantong geutanggong jaweueb lé ureueng chik. Nyoe lheueh acara malam nyoe, mulai malam Sabtu nyoe, beukana ureueng lam bilék. Ya éh, éh na hidayah. Ngat na ureueng seumayang jamaah teutap inan masjid. Ngat teudong jamaah limong watèe. Meunyoe kon geutanyoe tukang peuudép, soe nyang ka galak kaya peuudép? Kafé uroe nyoe si tudoh-tudoh ureueng Islam nyoe hana bèrèh. Pakon hana bèrèh? Droe keudroe di tanyoe hai ka bèrèh. Na neungieng kiban hi peudeh ureueng Islam uroe nyoe. Nyan keujeuet kafé nyoe saban mandum jitugaih. Tugaih awak kafé poh ureueng Islam meunurot mudah. Hana jak prang mandum. Meunyoe ureueng leumoh-leumoh, nyan ipeue-peue, lagèe ipeue awak Rohingya lé awak Buddha nyang na di Myanmar. Cukup seudeh ureueng Islam dipicrok gadôh gampông. Dan keujadian nyoe akan beurlaku teungoh bak aneuk geutanyoe. Tanyoe hana teuthèe. Nanggroe geutanyoe uroe nyoe teungoh jijajah lé Cina, hana teuthèe. Lam gampông uroe nyoe kana lampôh-lampôh soh nyang ibloe Cina. Ibloe aju meuhai bacut. Teungoh hana teuthèe lé tanyoe, hai nyoe uroe nyoe iyue jak lampôh lé bak ureueng po tanoh. Sabab lom peureulèe droe. Teungoh watèe ka peureulèe, meunyoe gohlom kiamat, nyan lampôh nyang ka ibloe pada pabrik. Memang lampôh jih, udah dipeugah. Keujadian deungoe, lagèe keujadian awak Myanmar, lagèe keujadian awak Rohingya. Rohingya nyan teungku di gampông na nanggroe. Lôn ka lôn duek ngon awak Rohingya seucara sah. Watèe awak Rohingya ijak dari Medan, nyang ditampung di Medan, ijak mita sumbangan watèe nyoe jinieng. Keubeutulan lôn jeuet keu khatib. Lôn galang cèlèng uroe nyan, uroe Jumat nyan di masjid, lôn peugah masalah na ureueng Rohingya geujak mita bantuan. Weueh that peugah, awaknyan dasar na agama i gampông Pak, nanggroe Rohingya nyan lagèe geutanyoe ngon Indonesia. Teuma awak Myanmar nyan keu awak Rohingya keunong peungeuet bak awak Myanmar. Kiban keunong peungeuet ipakat beurgabong. Ipakat gabong ngon nanggroe awaknyan. Ipeugah awak kah ka peubuet lagèe droe keuh. Agama kah kamoe hana meuganggu. Awak nyoe Hindu. Awak Rohingya Islam. Ka keupatéh. Karena dalam gampông awaknyan na dayah na beuet lagèe geutanyoe, thôn 65, awak Rohingya nyan mantong nanggroe sah, mantong na presiden. Malam teungku icue ureueng saboh-saboh, itimbak teungku phon ipoh, teungku-teungku seumeubeuet nyan diilanya, ikoh takue, igantung, meurumpok ngon nyan hana meusoe poh. Dudoe ureueng Rohingya, nyan cerita teungku nyang dari Rohingya nyan. Ha, beudôh ureueng Rohingya peugöt jaga malam. Bèk na ureueng jak cue-cue ulama, bèk na ureueng jak poh-poh ureueng seumeubeuet. Watèe ipeugöt jaga malam, ibeudôh awak Hindu Rohingya, awak Hindu nyang na Myanmar, icue aneuk miet nyék-nyék nyoe reuta-reuta nyan. Aneuk miet woe sikula nyan, icok, uroe hana lé meuho, singoh beungoh, ka lheueh meukoh-koh ka meucang-cang, takue ka putôh, jaroe putôh. Ipasoe lam umpang ijak peuduek bak pintoe rot. Watèe geuteubiet ma ho aneuk, ho aneuk, ban geungieng na umpang baja darah-darah. Watèe geubuka ban geungieng ka aneuk geulam umpang. Rhot seumangat keu ureueng Rohingya. Akhirnya ureueng nyan meunoe geupeugah, "Meunyoe pih tapeugöt peujuangan talawan, nyoe sama deungon abéh keuturonan geutanyoe saboh-saboh." Meunyoe lagèe ipoh-poh ureueng awai, gadôh po nyoe, gadôh po jih, gadôh po nyoe, gadôh po jih. Lagèe nyoe jih cara sikap peunjajah. Nyan lagèe takalon nyan, nyan biet-biet, bacut-bacut. Meunyoe hana göt akidah, hana peue tapeubangai-bangai droe nyan. Hana peue geutanyoe tajak peubangai-bangai droe hana teubiet nyang beuet, al-jahlu ra'sul khabisa. Di saat keubodohan nyoe meurajalela, ureueng hana teubiet nyang beuet lé, tuha muda ka kompak bèk lé udép agama. Tapeugah droe tanyoe ureueng agama, tapi meubeban tanyoe ngon agama. Watèe tapakat jak beuet ka hana teubiet jak, gobnyan Islam geupeugah droe. Meunyoe droe ka neupeugah droe Islam, meunyoe droe ureueng gampông nyoe neupeugah droe ureueng Islam, droe harôh siap tundok peurintah di ateueh peurintah Islam. Meunyoe hana bèk peugah-peugah, malèe Islam, malèe Rasulullah, malèe daripada para sahabat. Masa ureueng Islam menghancurkan Islam, agama pribadi geutanyoe. Kiban cara tabantu? Ngon gara-gara hana teubiet beuet, bangai geutanyoe ngon huköm, watèe talawan huköm Allah, rusak agama nyoe. Meunyoe beurani tapeugah Islam. Seumbahyang lima watèe beuna sabe. Tanyoe tapeugah droe Islam. Nyang beuet peureulèe, untuk peureulèe fardhu ain. Ileumèe fardhu ain nyoe wajéb jak. Nyan hana bèk peugah droe Islam. Meunyoe aneuk droe dipeugah droe, meunyoe droe ureueng Islam, ha, aneuk droe Islam, peugah bak aneuk droe, meunyoe kah Islam jak beuet. Meunyoe kah han ka tem jak beuet, teubiet dari rumoh nyoe. Hai, tatanggong jaweueb singoh ngon Allah Taala. Meunoe teungku aturan nyang na dalam Islam. Wallahu a'lam.